Merheba miletê ma, merheba dezun xalzun ma, merheba şar zazun ma. Ma ame êr bî misafir Hecî Îbrahîm. Înşallah yi mar nun şilkî virazun, ma pîya virazên. Hela ma bun mar sekun, ma pîya vînên ci înşallah. Merheba Hecî. Merheba. Ma ti bişnas înşallah. Allah razı olsun. Ser çimu ser me. Ti sên, keyf hal? Allah razı olsun. Teşekkür kena. Ma aramiş ke, ti va şima nun şilkî virazena, ma zaf meraq kyo. Sarî çimu ser. Miletê ma zî meraq kyo, çi qidi virazena nun şilkî. Cara ma ezelden beri misafirperver. Ondan sonra yani kum tiver ez bimûn, Huma biyar ma yi tiver nîverdin, ma yi gen zerre. Başım gözüm zerre înşallah. Wa çim şima ma ser do, ma Hecî Îbrahîm înşallah ma nun şilkî virazon. Ma bun senî virazên, ma pîya virazên, ma pîya wen înşallah. Yo hazir, o ti mar yo şilkîn virazên. Înşallah. Ana miletî zî mîya îtya vat, onda ma misafir tî, ti mar yo şilkîn virazên. Înşallah. Biz vat ki, wiz zun en yo şilkîn viraz, tiz mar hîn başlı biker, ma şilkîn xu viraz, ma bena milet wa keyfîn biyo. Hecî Îbrahîm anlatmış kon, e virazena, anlatmış kerdişî ra, viraştiş mi ra. Hakun ma bişkin. Maşallah, tu westêko go cihad ha. Ne, inu nikirdi, ti ina westêko go cihad. Ma virazên. Bize vermese ma daha weş virazên. Ha, înşallah, înşallah. Wa ana miletê ma wa memnun bimun. In ard ma ard xelî. Ard xelî. Ma daha weş yê. Daha cite, daha weş yê. Aw biyar mi? Tamam, aw biyar. Dikkat, dikkat, dikkat. Ma yê virazên, mi royna nat, mi nun şilkînî viraşt. Êr ez Hecî Îbrahîm ma pîya virazên. Aynı kan çike weş yo. Şilkîn çiko rehat. Milet bimus, milet xo tim şilkîn virazena. Eke kuçik rind mekena, hayal kena. Zaf. Eke bina, ecel mek. Eka ara sıra ina çana westeyî bizon bol. Tabi la, buna bol. Ti rere mesela cinî rahatsız a, ondan sonra ti veşo munenî, ondan sonra ti kîya cinî yardım kenî, ev keyf cinî yonu, ondan sonra. Bunun şilkî wazon. Eyvallah. Zaten ev verdi zaf şilkî ne has kerdin. Wala, mi baya roj dawa bîye sebem onu. Şefîq ke ben şinasên. Evet. Kaleci. Evet. Bica tutmuş ki mumkun var mı şilkî virazon. Baba etir viraz, şima doyum. Maşallah. Vallahi ben şima viraz ya. Oh. Koy sözde yani ez amına ettim usnena, ondan sonra halbuki ti daha weşsin. Sözde amına ti ondan sonra nizin, ondan sonra ezini ti muhorersin. Estağfurullah ya, işte. En maşallah. Artık ma yani may virazên. Ara sıra wala kîye dî yine çok, çok viraz, ondan sonra çok cinî yardım bikir, keyf cinû yo. Zaf weş. Yani ti bî veşûn, misafir to mi? He. Ca bine ardun dehê naku bine su, ti nun şilkî virazên şin. Maşallah. Ma yine çevirmişiz ki, baba wa tava, wa tam, wa konzik ma wa tam, wa ti bigir. Mirye. Hol, zaf, zaf. İnşallah. Hakî estî, sola, ondan sonra maya wa, ard cite. Maşallah mi va ez şima tarîf bikir, ondan sonra wa wi viraz, ez ina wi daha westo zema. Mekan ina pa keyf mi omi, mi va, yani eke her kes ina westeyî bizon zaf o. Çünkü kîye, yani çi keyî belî nîben, xonum rahatsız a, ondan nîweşî vejena, ti in qedî yemek kên hazir, ti dun tutun, o ti xwu kên hazir. Ca wext semek xwu çêna pot, bine çikolata ser, ser bide hulu wa boy. Ey maşallah. Ina bunu stira zî eşkin boy. Ama ma şekin, ma ma xwu pojên, halawa tuya esta ma hema virazên. Ba rûn kelo ma ez kên ser hema. Ma hema virazên, ma bun ma şita virazên. Ma ewk he, qula Türkû ra erkek sığınma evi. He. Qula Türkû ra ma er he erkek sığınma evi. Hecî Îbrahîm. Binê cinîz, binê cumîyerdîz bimûs ho. E, xura la. Yanî tim tim yanî îş cinûn viraz. Binê ço miqat cinûn îz gereka. Aynen, tabi, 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 gereka ma viraz. Ta ma îna vûn wa cumerd wa vajî nîxêr ma ser. Yanî ma vûn ti çik welim nîweş vejên, çik vûn, misafir ti vejûn, nûn şilkî wazûn. Ya ca zaf lez virazîyon. Bun ma ca nuşni, ma hemî sohbet, muhabbet, ma hemî nûn şilkî virazê. Bun, tabi, tabi nûn şilkî nîya ama olsun. Hele bu peşo. Yanî zaf o, zaf o. Zaf o. Tabi ma eka, ma he eno şikî virazên, ma qayîl şima yo dehên meselo verîno vaş. Evet. Hecî ti yo mesela vaş şima vûn ya viraş? Ne ola ti vûn. E vûn, tamam. Mesela verîno yanî. Dehê laj ap est. Wirdîz qijî ra pîya bî, pîya bî pîl. Tabî în laj apo arayî di yo husemetî vejena, rî yo kêna ra dûn pîyer. Yi vûn waştîyê min a, yi vûn waştîyê min a. Tabî kêna şina başka tenî zewjena. Çiqî di waştîyê yina se, tabî yi vûn herdîn. Yi vûn rî ti ra kêna mi nîguret, yi vûn rî ti ra kêna mi nîguret. Tabî în zamûn şin, 30-40 serr în wird zewjên, qij yin bên. Derken in yo laj ap pîl ver kê o laj ap xi ra vîron. Ya vûn hela yo silon bid em. Vûn hela eno sekon, çikon o, ma xêr nîdûn rî yo kêna ra. Tabî in laj ap pîl ver kê yi ra şin, silon dûn ci. Selam aleykum. Tabî o laj ap wetîn heyret mûn. Tabî cewab ci nîdûn. Ama sonuçta laj ap pîl silon do ci. Şin kîye, şûn yemek won, kon ra şew yo melek yena hûnîye. Tabî xwu rê verîno wa. Evet. Melek yena hûnîye, vûn ey laj filon kes. Vûn ti êr yo çîke weş yo, ti silon do laj ap xi, çîke weş ti silay rehîm kerda. Vûn baş, ti çi dilek vûn baş, ma gerçekleştirmiş kin. Maşallah. E, ama ti çi da wayse ma dehê dûn laj ap tu wetî. E, melek şina yê hesîyon xi. Maşallah. Eka düşünmüş vûn, vûn ya ez ek xir yo bîna biwaz. Laj ap qij bîney ben dehey. Axir yo araba biwaz. Eney ben dehey. Çünkü melek îna va. Ez çar heb qatirî xir biwaz, çar heb qatir yi ben. Ne? Tabî o arada xira şin, melek yena. Vûn ey laj filon kes, laj çitawek. Vûn ti çi da vûn, dua xi baş ma qebul ê. Ma gerçekleştirmiş ken. E, hîs eke tabî düşünmüş bu çi da biwaz dehey ben, laj ap yo qijî. Vûn ey melek, vûn madem îna yo çim mi korik. Bunci yanî ma însan gerçekten ma fena yanî ha. Yanî uca bun ki yo çimi kor se laj abi dehê çimi ben kor. Ela bun hesudî îna. E, işte. Ti dî vun hesudî, vun çiko hol nîyo, îsa hesudî îna, wexta hesudî, ti ewil çim xu teqne. Ha, vallahi. E, bun ene dehê çim ben ser bun. Ene diye hewşin sonuçta. Allah ma hol bik. Allah Teala ma wa hesudî ra nîndes. Amin. Ma hesudî ra Rabbul Alemin ma amin hidayet bi, ma holî ser bur. Amin, amin. Semê xi ma çi da düşünmüş ben gerek semê akrabun xu, semê birun xu ma oy düşünmüş ki Allah Teala bima. Ha, vallahi. E bun îna ma yin yo zamun ki bereket bina nîma. Ha, vallahi nîma. Nun şilkî ma peşo, ma hazırlık ken, ma nun pî ser, ma birnen, ma helaw ken ser. Wa çim şima ma ser do, ma yê dewam ken. Tamam, ina bes. Ina bes. Ma yê birnen, ma helaw ken ser. Ma no qij depiş, ma vun ma rahat berz xi fek. Tamam. Helaw tîyuz ma girnên ma ken ser nun şilkî xi, ma no xi birno ma ke hazir. Ma yê wen, wa çim şima ma ser dun. Ma dewam ke. Ma Darênî, Hecî Îbrahîm ma dawet kyo, misafir ma, konuk ma hest, ma nûn şikî viraşt, o peşon, o bon hazir, ma zina rid ma miletê ma bişinas, ma misafirû bişinasnî, înşallah. Ma bun hela kum yo misafir ma hest, yanî hem yaşî pîl, hem ser Zaza eserî zehf est, ta Saîd Nursi bile şu ziyaret kyo. Ma înşallah diz muhabbet ken. Ma na de Hecî Îbrahîm ra baş ken. Merhaba Hecî. Merhaba. Ti çi îş ken, ti se ken, xu ma bişinasî. Ez elektrîkçî wa. Ondan sonra hem tamir hem elektrik bono virazeno. Hem tamir hem elektrik bono. Ör mi şinawit, ondan sonra va Mala Elî omo. Ondan sonra mi vazda eşya, mi erebe guret, eşya Devlet Demiryolu istasyonî. Mi Mala Elî uca ra eşt erebe, îna pira kêf mi omo, pê tîron omo. Ma uca ra guret ard dikon, dikon ma ard îtya ma kyo mizafîr xwu. Sarî çimon ser omo. Mala ma, sede ma, di hew, hîrî hew şu Bediüzzaman ziyaret kyo. Qey xatir aya ma zaf tera hes kên. Eka ez emşîz mizafîr ma. Ez Xut ra, Xut mezrê Xut Xweşek ra. Xweşek ra. Mar vun kî Hesqaz. Kî Hesqaz. Kî Hesqaz se kerdî? Kî Hesqaz hîrî birêv. Hîrî birêv, westêv, hîrî hemiz westêv. Hîrî hemiz westêv. Westê ke meşhurî. Ondan sonra do en ma eka Tirkî vun doğrama. Vun mesela vun dolap. O wext vatê dilez. Vatê dilez. Mesela embar, embar viraştê, vatê e embar se kerdê pê? E embar ard kerdê de. Zimistun, payîz ard xu guretê kê zerrê yin, zimistun tere vetê, ondan sonra îdare o aw. Milet omene, mesela în yatak dolabî viraştê. Yatak dolabî ma vun nivîn. Zazakî ma vun nivîn, nivîn tê nene pîser. Ondan sonra dar, o wext mesela çi çinî, ma ra, yanî, ana atolye çinî, dar çi qede ardê se kerdê, dar qawax ardê, mesela nene hewa, o meşar bi, meşar, eka meşar yo şîne sêr der, yo şîne bin der, yo bin derî vinetî, o qede ontê kerdê texti, o texti ra hîn dolab viraştê, hîn embar viraştê, ondan sonra ber viraştê, pencere viraştê, weste în ay. Hem cit romitê, hem ondan sonra westayî kerdê, ina marangoztî kerdê. Milet omene qerebalix. Tabî kumir pencere lazim bene, kumir ber lazim bene, kumir ondan sonra çil, en seme cit iz, mesela îngaz viraştê. Dar ra. Dar ra îngaz viraştê, ondan sonra sereya demir viraştê, kerdê pa, kurit, en hew berdê ay kerdê gona, kê daha gona, pê cit kerdê. Ta ke vaj, ena neslê ma pey, ço nişnasno, ço nizon mesela çi qede cit kerdê, çi qede mesela xeli rometê, çi qede ondan sonra çin diye, în pey yoj nizon. Îna o qede îdare yin o qeda. O eka hîn îdare kot teknolojî. Teknolojî. Yo zamon bîyo ma în, mesela în genc ma peyn, nîzun nî xwer cit birin, nî xwer nîzun nî xwer yo mesela hêga birin. Îna ayra, yanî teknolojî vejîya, însu hîn bi tembel. En çina? Enî, bon, enî vun, ma enî vun silme. Silme. En silmo. Yone in pîlyeros, ayariz vun Polanya. Yanî en görev yi çito? En görev yi bine texto qij. Texto qij silme kên. Ha, wexta ke bine texto gird de se, a Polanya, bine ne girda. Ayaz pe o textî silmiş kerdî. Pe en çar ard. Pe en çar ard. En meslek ma, en çar ama kot dest. Müzelik, müzelik. En çîko zaf temiz. Eka hîn o meslek en teknolojî vejîyaya, ma hîn ondan sonra en hew mi başle elektrîkçîtî kerd. Ez eka ez elektrîkçîtî kena, en mesela daîre tesîsatî ma virazên, cêrûn bono. Cêrûn bono ma virazên, tamîr îşî, elektrîk tamîr îşî ma virazên. Ma eka ez xo pê ha îdare kên. Zaza TV ez zaf zaf teşekkür kena. Ondan sonra eka ço gereka mesela alîm ma vun ki vun ondan sonra zun xo vîra mekê. Îna nîyo? Ma ondan sonra qey xatir aya ma Zaza TV zaf zaf teşekkür kên. Ondan sonra en zun ma eka mesela Zaza TV ra nîvse en zun ma hîn, în genc ma go pera yên kên xo vîra. Hîn ço nîzun, ti vaj ma Zaze, nîzun ma Zaze. Ne, ay go hê ma sêr kên, pîyotinî Zaze, ay nî silum kena. Ma yona misafir ma est, ma iz bişinasî înşallah. Merhaba apo, seyîn? Çimû sere. Keyf hal son durum? Murat TV, înternet ser ma bername virazên. Maşallah. Şima ma iz dawet kên, ma zaf teşekkür kên, ma hem ome. Ma teşekkür kên. Ma bî bên misafir şima, meyman ma, dîwon ma ruşên. Hem iz enê ma kên vila, heval ma iz pêro dinya ra sêr ma kên. Enqede yo şênîyatî, yo keyfweşî virazena. Hem iz ustaz, seydê ma, Mala Mehmed Elî iz ho îtya, wiz ma rê sohbet ken. Înşallah. Ma ra ti çita wazên, yanî ma çita biwaz, semê dewun ma, semê verûnun ma, eksiklik zaf a, gereka ma mi bişinasî înşallah. Belê. Kêmunayê ma zaf a. Evet. Vêr, yanî yo nesil vêr, hema televîzyon nivêcî, şar ma şondî bad xebat şîn, qunaxu di runiştîyen, pîl uca di xeber dên, qicû xizmet kerdîyen, qicû pîlû ra çîk musên, urf, adet xu musên, terbîye musên, adab, erkan musên, bîr pîlo derheq dew di qal kerdîyen, vêrnû di qal kerdîyen, meselê vatîyen, hem zon xu, hem kultur xu, hem axlaq, edebîyet, malay şîn runiştîyen, ayîn iz cîr waiz dêne, sey Mala Mehmed Elî, Seyda Mala Mehmed Elî merdim iz çi kerdîyen. Televîzyon vecîya, her kes o non xu wen, kar xu ken, çoy hayê çoy çinya. Mîsal, en qij ma zon xu nêozonî, kultur xu, urf, adet xu nêozonî, axlaq, terbîye ra şima zon, mesela en sêr peyîn, en çî alkol memleket ma çinye bi. Alkol, vercu alkol oma dima, ena derim, dima esrar, eroîn, ena qede çeşit çeşit çî vecî. En pîyor urf, adet xu ra ma, dîn xu ra, dîyanet xu ra, kultur xu ra dûrî kise, ma kuyn en hal. Înşallah en qede dîwono ma darê nîd, ma virazên, sobna iz welat. Sê Solaxonî, sê Karlova, sê Çermîkî, Qulpi, Pale, sobna kazo di, en çî ma zonayê ma en qede qonaxo virazî. Zaf baş. Ustazon qede dawet bikse, hem iz, hem ma şênîyatî virazîn, hem iz en qede zonayê ma ben zîyed. Kerem. Ma şima pîlû ra ma çendek zaf çik bumuse, ma zî eşken axtarmiş ay verînû biker. Ma he dinlemiş ken ama o kuşak ma ra pê homo daha bine ra yaramaz. O en zaf îş kon pîlûn ma. Gereke depiş ci weş nasîhatû bik. Tabî en zaf kuşakî bine ma pîlû dinlemiş iz nikon ama hatik ma ra yana pê televîzyon zon, Pê ina sohbet kanalı bon, pê ina kumca zi bon, ina ma gerek depiş weş ina sohbetu ma gencu arîd. İnşallah. Şima zun, her çî ma rê peyamber xo, sunnetî ma gên. Peyamber ma sallallahu aleyhi ve sellem, sonra sahabî û ina ma rê vat, vat, qico xo gore wext yin id, gore en wext id terbiye biken. Her wext yona qeydo ma gereka qico xo bişinasne, yanî ena neslê xo ma gereka vîn nîyek. Ma ek warê qico xo nîyek se, yona tenîyen qico ma ma dest. Ti eka Hecî Îbrahîm, ti dikon xo akerde vêrdo, rahat şî, di rojî do dikon tu ben vîn şin. Evet. Ya zî heywan tu este ti şûneyê çinê ti bişiraw dew, verg ben, heş ben, çîk niman. Qico xo ma ek dîwar verd se, qic ma kuên ya esrar kes dima, ya kuên reqî dima, ya kuên yo örgüt dima, ya kuên şin bên kuên dizdu dima, ya kuên berduşu dima. Netice yo neslê ma şina. Ya ena nesil, en çî verino xo, verino ma, örf adet ma ard heta îtya ma zî gereka enê dewam bikir. İnşallah. Dewam bikir. İnşallah. Ma zaf teşekkür ken. Bê mot desta xo. Ma Sêdê Xizir şinas. Selam, ti xêr ome. Allah tu rê razî bo, şimyan xêr dî. Ma zaf bî mutlî ti ome îka, ma zaf bî razî. Ma ti teşekkür ken. Ma ti dî, ma bî roşt, ma qayîl milet ti bişinas, xi bişinasî, ma ti weş bişinas. Allah şima ra razî. Amîn inşallah. Wellahî eger zêdê şima nêse, hendê nêmê şima ez bîya memnun pê ameyîş xo, şima ez dawet kerda. Ma rê dua bik inşallah. Ez dawet şima rê îcabet şert o. Allah şima ra razî bo. Ez rehmetullah aleyh Müftü Efendi, babî Abdullah Efendi, ma bî birayê axiret. Maşallah. Û ma hemen hemen yaşıt yewbînan. 8 serr dewê ma mend, uca de ame dinya. Û ma pêra hes kerdîn. Allah Teala en heskerdê ma heta sonê dewam bikir. Amîn inşallah. Birê mi, yo misafir bîr hêt kî ra gerek kîr yo hedîyo rind biyar. Hedîyê misafiron zî xebêr weş. Evet. Xebêr weş. Nerey, ez şima rê yew meseley Hezret Elî vûn. Hezret Elî ra persey, va ya Elî, tu peyxamber ra zaf îlim wedart, hem telebeyî, hem datîceyî, hem zomeyî, hem manewî ewladî. Va eceba ti inî însan senî zûn? Va ennasu niyam. Va însan ha rakote. Allah Allah. Va qirbo ha gêrên, ha xebêr dûn, bên vêşoyn, yemek wên û xebêr dûn, sêr sefer virazên. Va otir rakotiş bi. Va ena hon şima nî, hon xefletê do. Însan hon xefletê do. Nere misafir şima en gunahkar, mala winî zûnî ki însan xafil nika hon do. Ruh însan ha ruha mîyan do. Nesîb însan awko non do. Ge sukon do, ge dewon do. Yo di zê mend, ge ha sukon da, ge ha dewon da. Ma tu rê dewê ma ra şa Pali, pê ekspres ame etya. Dew ra şa suk, suk ra ame hena yona suk. Allah Teala inî wir suko miyeser bikir, însanîn, genconîn hol bikiro. Amîn. Balon afatan ra muhafaza bikiro. Amîn. Amîn. Însan xafil nika hondo, ruh însan hawa ruha mendo, nesîb însan awko nondo, ge sukondo, ge dewondo. Ez qijon xwu rê wesîyet ken. Şima awkê mihîn ser neyîn, kefen sabûn mi pîyeser neyîn, lapikun deweştan jû ser neyîn, tor pircin ra wa malay ver neyîn. Ena pircini di yo hîkmet esta. Lege est, ser sepet esta, başqa qab esto, enî kefe qey feselnên fînên pirci. Ma het adot. Eşya îspata, mi ser de va qirbo, maneyê enî kefî çine ya feselnên fînên pirci. Sek nîye o cewab ena kelîma ona ha sêr ziwanê mubarek do, dest xo oda kerd. Va oğlum, kalbur ağzı gibi bizi bekleyen kabir kapısı vardır. Allah Allah. Peyxamberî vono ki her bîna berê ha yo teref do. Bînay mezêl, qebra tenga tarî berê ha bîn nigon do. Bo serî ser bên, hêt serî ra vawênî bîn nigon yo qul verdên hende fek pircin o. Mane pircin ena ya. Şima awkê mihîn ser nîn, kefin sabûn mi pîyeser nîn, lapikun deweşto jû ser nîn, tor pircin ra wa malay ver nîn. Wa mi biş, wa mi biş peyê derdo nazî, sala bid peyê weş awazî, îsqat bi 14 ombazî, qedir Homay mi bîn razî. Wela ma razî bi razî nê ma merên. Malay şit ser serî bîn lingon girê da vist kefen berd mezel vist bîn salon. Mezelî duşunmîş vûn, ya Rebbî, ez yew kîye bîya. Cînekê mi, kênekê mi, vêvekê mi, laj mi, oxluşa mi, embaz mi, cîdo dormalê mi bî bermeyn. O manzara se bi? Ha, demek mi ser berme, ez merda, ez ameya mezel. Ela malon yo gure vatîn. Vatîn mezel id Nekîr Munkîr. Winî ji ma ê cahîl nîyê, nîyozan va Nekîr, Nekîr nî, Nekîr Munkîr. Nekîr yo milaket e, Munkîr yo milaket e. Yo xeyr persena, yo şer persena. Ya Rebî, enî çi ame, ez înî xo cewab do. Onûn malay va ya Ebdallah, ey qul Homay, metersi, di heb melaket yenî tu ra sual kî. Ek va Rebî tu kom, vaj ez û şima xeleqney. Rebî mi aw ki ez û şima pîya xeleqney. Peyxamber tu kom? Hezret Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. La qîbley tu kom, konco? Kabe Şerîf. La îmam tu kom? Ek va îmam mi Mala Abdullah, îmam mi Mala Mehmed Elî, tu hebê xo wer, tu xo şaş kerd. Îmam ma hemîno Quran. Wel Quranu îmamî. Bisilmaney du qismê, curmê cinî, curmê çinetî, cinî çinetî, curmên birê min ê, cinî wey min ê. Cewab xo da. Xo da ama nîyame. Mala eney tekrar kir. Hêna tekrar kir, hîrê rey dest xwu ezber kir. O vate de onîyon yo gurî vîcay. Von qey lerz bî, tene va Nekîr Munkîr hayî. Onîyon yo merdim vîca ame, ha şewlê do. Suret yi, sîma yi, leşê yi, wucud yi, sabî çira ya, yo çira ya. La von mubarek, e tersa, mi va Nekîr Munkîr ayîn mi ra sual kên, ez senî cewab don, û Allah razî bo, walla yo telqîn weş da mi, mi binê ezber kerd, ez de hezret cewab yin bî. Û ti amê, ti amê ruh min bi şad, zon min giron bi şenikî, zon min girota abi. Ti kom? Von ez îman tu komel a, ez emên tu salih a, ez exlaq tu hol a. Allah Allah, îman kamil çin o? Îman kamil paşaput axîret yo. Emel salih çin o? Emel salih mîlat axîret yo. Exlaq hol çin o? Dewîz axîret yo. Çarşê cennet hend rind a, hend rind a, hend rind a, Allahî vat, vat zaf rind a. Cennet, çarşê cennet. Heme eşya tede est, ti altunan bidî, ti zerdan bidî, ti merqan bidî, ti dolar bidî, uca geçerli nîyo. Uca de exlaq geçerli nîyo. Exlaq, birinci exlaq elamet ki ti ombaz xwu rê holî. Key xwu rê holî, cîranon xwu rê holî, eqrebay xwu rê holî. Holê exlaq ena ya. Narê ona duşmîş ben, o cewab xwu don. Ene tabney ehlî îman yo. Feqet o merdim bîn ehlî ezab tabney yi yewna qeyde ya. Maazallah, onîn ha yo ca tarî do. Tira persên, Homay tu kom? Ena dinya de Homay nişinasna, Homay rê îbadet nikerd, îman nard Homay. Senî gerek vaj Homay mi o ke ez şima xeleqnê. Nişkên vaj, zon bin giro. Qiblê tu kom het est? Nişkên vaj Kabe, nimaj bike. Ha, îmam tu kom? Nişkên vaj Quran, Quran niwin, nêzonu. Ha, cilmi çinê tî, mala vaj duşmen mi. Cinî çinê tî, nêzon haşa fahişe one one. Don tîmyon ezab. Allah Teala ma ehlî ezab nê, ehlî saadet bikir. Amîn înşallah. Narê uca wextê cewab xwu da, erdun gueş vêndo. Von felek firrey şîne serra, felek firrey şîne verra, felek firrey şîne erra, sêr mi kerra, bîn mi herra. Duwayo engiştê xwu hawan, vaj sêr mi kerra, bîn mi herrnîya. Ma bin terê herr û kerra. Von kira persên heqî şarî, kira persên heqî darî, kira persên heqî warî, kira persên heqî arî. To ariş kom xij tehna, ariş kom wirdi tehna. Eyet be. Heq cîrano, heqî cînî, heqî deyno, heqî dînî, heq misafir, heqî sînî, kira persên hemîn bînî. Mehmed Elî keno zar zar, Melay winî keno hawar, vano mulk zaf çin o war. Lillahil vahidil qehhar. Ayik resên 80 ser, yo mijdon ra şunî bîn her. Mehmed Elî qelem nay per, Zonîyê bilal guşî bî kewer. Malay winî qelem day pewer. Zonîyê bilal guşî bî kewer. Wela zon bilal ava curnibin. Weş bin ker hî neşnawîn. Ya Rebî, ti uca ma ra ason bikî. Amîn. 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 De wellahî hediyê mi şima rê eno. Allah razî bo. De şikir. Ez tiya bîya misafir yew merdim. Nameyê Medenî. Medenî. Tu ma şinasnî? Medenî ma demiş kir. Yew babî yew îxtîyar o. Babî ya ame va ti ça ra? Mi va ez Hun ra. Wî va feqî te Hunê tîyo ra yê. Va onca şima pîkermiş harim çarbi. Ne ma dest apim. Narey mi mesele tîyo esta. Yo deqa, bê mesele tuyu, yo mesele şirkî esta ma ay bînate ra vej, en tuyu ma xo vîra nîyek. Ha. Ê. Meseley pîyon, ma von pî, kurmanc von tu, tirk von tut. Evet. Erê von tut. Evet. Hezret Elî von tut, ni'mel qut, men ekele la yemut. Von pî çi werd weş, heta hîrê aşm newe ver tu yaşatmiş kê. Kam burse nimero. Zaf çun ha. Zaf geçir. Tu mesele xo vajî. Zaf geçir. Hê şirkî gereka virazî, en bînate şirkî hazir. Ma şirkî hîn hema hazir, ma halawe tuyu ken ser şirkî, daha weş. Îna ti ra hes kenî, ma sadece rûn ser ken. Eke ez nîyazon çirey werdiş şimdiş mi ra mevay. Tamam, tamam. Misafir bulduğunu yer, aradığını nîyo ha. Îna wa, îna wa, belê qurban. Vatê şima yo zemo ma malan aramiş kerdî. Şêxan daha zêde aramiş kerdî. Wellahî o gure mi qicê ra nîkerd. Şêx Seyda ders daw mi, va çina ame ti ver xo de yê bû. Nerê peyamber persa sehaba ra çina weş. Yey va îme weş, yey va rûn kele weş, yey va goşt, va ê mi ra persî. Va çina, va xeyru taamî ma heder. Çi hedire. Maşallah. Taam en birinci non awk. Tu biz qebul kön. Ek minê sor ez bîn da. Nona aw sor. Ma zaf teşekkür ken. No öz. Evet. Öz. Awk esta. Elhamdülillah. Sor ez esta. Elhamdülillah. Allah şima ra razî. Ma zaf teşekkür ken. Ma sor ken raşt. Ma dua bik. Ma la min tu ders da. Allah razî. Namê tu? İsmail. İsmail, maşallah. İsmail aleyhisselam. Namê mi Mehmed Elî. Ene layîq Mehmed, ene layîq Elî. Ma ez layîq İsmail nî. Allah razî, ma teşekkür. Namo en weş Abdullah. Namo verên Abdullah. Ebu Bekir Abdüşşems bê İslam peyamber namê na pa Abdullah. Maşallah. Ebu Bekir kuneyî ya, soyadî yo. Ya. Ma zaf teşekkür. Gelê miletê ma, programa ma dewam kon. Ma nûn şirkî ken hazir, ma sofre ken raşt, ma tekrar xêr dî. Ma teşekkür ken. Gelê temaşekerde, ez Hecî Îbrahîm, ma nûn şirkî ke hazir, misafir ze bayê ma, ma ke hîn wên, emanet Allah bene, Mar dua bikerên. Ez pers şîlkî, çine ra virazên, senî virazîyena, biney ma rê îzah. Zaf çîke rehat. Ardun, hak, sol. Ti ayno ken tî mi ra weş, ti ken tî mi ra se, ti bina aw xiz ken, wa bina awin bîyo mîrti, ti mayaz ken di bacû. Gore ke 10 deqe mîr ti dinlenmiş bise, ca tawa xi ser ti pirun bin ya hak. Wa tawa ti germin hîn tay tay lolikun xi viraz. Ser toq diz virazên? Ser toq, tabi, evet. Ser toq, ser adir viraştene. Yanî maksat en yemek ma eşken hemin ca ti eşken viraz, en nun şîlkî. Rahat. Rahat, zaf rahat. Cun ti sıkılmış bi ca bine mîr xi viraz, ti kiyet xi ra eşken viraz, ti hazirlik ti eşken bir. Çike weş, çike nazik, çike rahat biz yanî. Çina ken ser? Kum qayil xir, şeker girnen ken ser, paruna. Û sadece ruz ken ser, run kerde. Ma halaw tüyü ma ken ser, ma va daha çike weş bi. İnşallah. Çike weş zimo. İnşallah, westê ma rejna yona ya, mesela adet mîrasu, ma gereka bicû. Demir. Yanî ma eke çî, başı, evet, hayır, Bunda yol rahat bir yemek ki, yanî ti sera cun ti sıkılmışız bi, ti xir eşkî de yo ha, demek altın ki, tawe yine ki herkese. Bu işi teşkil, bunu ser altın bu, beni gerçekten tay tay bir kendi teşkil. Zaf çî rahat, zaf çî nazik, zaf çî temiz yanî. Sırf ki hazır, inşallah ma ke pîya tomîra, bu çî de muhîm inşallah. Allah'a emanet. Bas, bas.